Dab, sabi ko kare-kare lang yung bibilin. eh. Oo. Hindi yan. Oh, flat tops. Flatops. Ikaw ang flatops. Wow, ang dami. Oh. Wala dito na wala sa iba eh. Alright. Kumpleto dito. Oh, may pulburon pa. Ko si Chicheria eh. Oh, wow. Oh. Wow. Milagrosa, jasmine rice. Sabi daw, hindi naman nasira. Hindi naman daw sila magsasara. Ayoko sila magsara, sayang. Ano yarn? Dabo? Ang iyong favorite. Oh, wala na. Look. Why? Baka naglilinis lang. Oh, tara. Oh. Pillows. Uy, Marie! Marie! Ito, kare-kare lang. Ano nangyari? Dab, sabi ko kare-kare lang yung bibilin. Before and after.